Pastor aku memerang akadamang dot akang borison akasimatu aku akaparanggi aku dengan dapat cakun nasi dari Hamida. Jadi di berekku si Ari doh buruk nenggolan. Orang malu doa nang makatai. Doa nang tulang buat momang hari. Tikina roh tu medan baksu manulangi tulang do. Alai gabe bakki doa mang dapat to. Songoni mapangatur itu nama. Nunga saya datang yang nami. Jala dia lusi tu datang yang nami, tang yang tadi na rohamu. Tu medan laho. Mangido tangi yang tu tulangmu dot hamyak kana tulangmu di medan. Mau lihat mari Tuhan ama. Nunga dia lusi Tuhan tang yang tado sita-sita ni rohatai. Nunga roh boru nenggolan. Nagabi boru nami. Memang boru nenggolat tetap do boru nami. Ali tabasol manameng. Kita amang do di boru nami di son. Harapan kami kepada boru kami dengan hari kiranya kalian menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang takut akan Tuhan, keluarga yang senantiasa berjalan di aturan yang diberikan oleh Tuhan kita. Saya si pangidok Tuhamu nana dua hot hamu di padan naung nyuduk komuna dan jadi har-har dan jadi sirang Yesus sidang kematian hidup pada nyala Kristen. Sedana pangidok aku Tuhamang burju homa Roma pasang apa pamuna toras muna ai hidup patik palimahon. Barang siapa yang menghormati orang tua ia akan diberkati oleh Tuhan. Saya yakin dan percaya ala boruku bornenggolan sa profesi do hitang dia. Seorang guru harus pintar menjiwai orang termasuk mertuamu. Jadilah pos dorohaku gabe paromen na burju jada boru nami boru regar maho molodi itu tema di pungan marga siregar di Surabaya on ikon harapan nami siam Medan akatulangmu amangmu dengan mabego nami baritam anggia tuaka tikinen ro tuaka bapak do omakmu nadong ima marga siregar nadong di Jakarta dang bidang Tuhan memberkati tapi mama. Puji Tuhan, mulai mata dot Tuhan ini dia mulai nami to nami di son. Songoni nang dia mu perjolo dokron nami. Nami nang son nari musai ujo kami angki perdul nami. Ale perjolo do kami marha tuamuna. Dangi katua. Jadi ale son nari marha perhudul maju kami. Jadi untuk kata maju kami tu bere nami stokin. Horas ma bere nami hari selamat Tuhan memberkati. Saya percaya ini semua dalam kehendak Tuhan. Semua diatur Tuhan dan biarlah semuanya dalam berkat pemeliharaan pertolongan Tuhan di dalam rumah tanggamu, cinta keluarga, cinta Tuhan dan semakin berkarya dalam Tuhan. Di hoboru, ngaboru ko, ada sonari lam tu boru nami maho muse. Lam burju maho di punguan di siahan, burju punguan di nenggolan, sohoni nang di punguan ni hami, bapam nang dapat musol, ima punguan di siregar. Tuhan memberkati kita. Selamat malaikum dari Tokura. Ada yang kata atau bang? Mulai deh. Tuhan memberkati. Cek. Musik.
amatikina hita nalo mano bahula-hula. Buhay na mo raja ni boru. Nauli raja nami dok rohana Sisara- tapak ke mati kisi sara kodang mahita. Nauli. Amak par musik nami. Ala na nalo pa hula-hula na nami bekau ma musik na ubar tu si. Mulai tamari amuna raja nami hula-hula nami nenggolan. Takas di boto kami raja naburju hamu hula-hula naburju tu kami akabur muna. Aik na tiuru hamu reng-reng di pinggap pasu hula-hula na basero hamu na ringkas masu. Naik raja nami asa risma kami lusi hamu na pamoro muna. Jala tanya kamu jala pas-pas kamu angkat horas jala gabe pau ni tuat tadi bata parasi rohai. Bos maroham raja di boru. Ay na tiudo hami riong-riong di pinggap pasu. Hula-hula na burju do hami na ringkas masu. Ba sudi hamu akaburu nami siahan. Ulosan nami do hamu. Boti maraja nami. Mulai tamari amuna hula-hula nami nenggolan. Idok ronami perjolo maraja nami pasatamu ulus pasamot. Jadi dihamu permusik kami. Gabe mah. Aleng Roma kami pasaton ulo pasamot tu pamuron nami. Ang buru nami na buru nami di son. Bakau mejo naho partusi. Gabe mah. Moluboy ede. Ulos pasamoto ulos nauli sikat jarabuo pasahatokku matu holai sila sapot pasahatokku matu hoi topina ribo pagi doa Tuhan marhite-hite ulos pasamoto Anggia mahita hipas jala horas-horas Anggia mahita pepek saur matua. Jadi mola temari Tuhan tak dihoi to doh dileku rohami son hula-hulam pasaton ulo pasamot ulus nauli segadang rabu segadang mau murmu hipas-hipas leku re botokku ala nunga bajal pasu-pasu buru nami nang gawe barmemu doh anak muda gabela nami sangga betutu soneha tani atan itu mentokon aduh ruka mak tu kuturin lupu sorma tua mamu bautut paupu satu nomor ni satu nomor nono jadi saat mau leson tu like kudu botoku last marho macalo dalaira dai toda gajang mau mumrumna di pas tak julonon jadi saat solu saat tu betian basatai mau ulus pasamotok tu muna saat mai tu panggabian saat tu paroras Pagi doa Tuhan marhite-hite ulos pasamoto Anggiat mahita hipas jala horas-horas Anggiat mahita pepek saur matua Anak minung agabe helatu Daboru kinung agabe paru mainmu Masih anjuan kita lihat kada hurang Masih aminan kita osude Masih di mabasali siang Tae masude akada dengang Masih anjuan kita di akada hurang Rasa ururan tu dola tu teruang
Marsia jua kita dia kana hurang Marsia mina kita usude Tapasining mapersalisian Ai masude akana renggang Marsia jua kita dia kana hurang Rasa uduran tudoro tuturuan Marsia jua kita dia kana hurang Rasa uduran tudoro tuturuan. Jadi nggak boleh ruti raja nami bapak saat tahu mau se ulus tu pengantin. Nauli Sela. Raja di Boru ulos hela dohot madarna patu pahamu mak Sadario Marhaso tako ama Imana pinili saudari Kami baru maiki Dihata bodaki Urjumahon tu baru maiki Kanggo ada ulang-ulangi Asa tanda maho anak dirajai sairong lihat bodaki percuma si baju Dua voluntas relego Agiat ma'aman Maranat marborong Dohot baru maiki Ingat mai bodaki Urjumahon tu paru maiki Nang doda kaulah-ulang Asa tadamaho ama Anak dirajai Maju ini Las baik dan kemah baru lagi Tolong si maju lagi Tarsokot hologi Tura-tua mon Nasalileko Agiat ma'aman Maranat boruhon Dohot baru maiki Maranat boruhon Dohot baru maiki Ope aman Sonari sama ulos siar simatuam perhitian donamang dalam lomangido tuamas tadi bata jaloma las maroham las matodim di jaloho ulos sian hula-hulam mulai ate naik pasatun ulos hela mahami
tu boru nami do hela nami bakau maco lagu boru siap pudan Gabi Buru Pangguaran. Amang, Otoy ng baruko. Di ba ka sa sadaryon, Ninang? Nung nga magjalo, pasok-pasok karbagasa ko, Inang, doto amang ilag ko, siya joro nito hata. Nakining amang. Nung nga itong takas, di ba kaya hita, nang di ba kaya hamo, hata nito hata. Nang dipasahan, di parahala daw na. Parahaw kang mayamang dohotinggan. Asay modal mo nalaho mga lugahon rumatang kamuha mo burdu-burdu mahaw amang dohotoy nang baruko masya minaminap kamu amang masih tukul-tukulan asa dapat toy nang nanijelahan mo nang naniluluan mo iho baruko nagboy ni kagota habay nang nagboy man yan ang ulo mapatay sa hatoy nang natin nasudir alay ino pa nga dito hata di siyala ni inang nang liho helak ko marbuhabay na mahita tabasaha matutuhan ni sudi manangaha na di bagasar hata ay tuhat na mga atur tuhat na mapoto sa luhod na jadi kung sa kadibya mang ata na po itarik ko na di mo na dua anakku baru ko doh elakku bagacang mamang di bagasar muna so di ma sa di hadakku boleh ate ma matutu Itu tutu le doto itu. Mga majalo perbuga sa kamu sa le doto itu. Lasmaru hatta le suri le. Lasmaru hamuna. Peu madan itu atale nang jalan amu. Sian begas ni jorni itu atale. Saudik sirona kudule.
dot itu nyan le itu molos yan beatit nyan tang sanggut we hai mi jong le kalau nak dole si donakku tak kaso di boto oleh ya si batu muna bawa nabulan asal puro be boy donon lao jadi itu le doto itu tumpe dangarong be si batu muna imala baba arang dobe hamid boy solle lai muna songon pangkat ini baba nahinal le bursu mah mulai di rumah tangga muna nang koso itu songon pertengah nami di pesta monole oti pe hata na boy hurok le ba monate ma di hida sudire hata songon hata perpudi sak kamile semoga selamat berbahagia sama rumah tangga munale di hamunana dua orang semakta sulit matutu Jadi Pargosinami pasat ulos hela mahami baik uma borhak pak boru Jabi Borlat nidaina tubuala lagdaina tubu sikoru Borhat madaina tubuana nakoina tubu aboru Madaina rokat mugabe heraki rokat matuan Horas Madaina ditoleda lenang dosa rodi hutan napola tangiso tibu doa uro si rabe au siako todiki gumonggopo meke madaina sayuna tu matangiso martutukia ingot martangia asa orang samunalao nang natinggal buruku tunga ubasa tami betu hamu inang ulus hela basatok kumang huho amang ulus ni helaon madar ni helaon yaon amang unang ibot ko amangon ni tuulaon naso marguna ikut tu paradatan do namang bonomu ido lapatan ni ulos helaw namang zala ulahom may amang doho tinggan asa dinggak kamu tululon nyarion asa unang mailahami na tua-tua mo jadi ima pangidon nami tuha huho amang upas hatami masonari ulos ni helawon tu helako Tangiso ay tibu
ko Dodiki ku monggopo Mekel madaina Sayuna tu matangiso martutukia Ingot matangia Asa oras sa munalaw nang natinggal Ingot matangia Asa oras sa munalaw nang natinggal